Robert Gibbons wi o Electrical Safety First. Mae trydan yn achosi hanner o'r thanau yn y catref yng Nghymru ac mae nwyddau trydan ffug yn ychwanegu at hwn. Mae elusen Electrical Safety First wedi ffindio bod 95,000 o pobl yng Nghymru wedi prynu nwyddau trydanol ffug ar-lein. Ac mae hwn yn problem mawr i pobl yng Nghymru oherwydd mae'n gallu achosi lot o taniau ac posibilrwydd o sioc trydan yn y tŷ. Mae lot o pobl yn prynu pethau ar-lein yng Nghymru ac os ti moyn prynu pethau ar-lein, edrych allan am pethau sy'n ddim yn edrych beth dylne fod, fel pethau fel brandiau sydd ddim yn edrych fel brand. Pethau fel hyn, mae hwn wedi dod o'r lein ac mae'r trial fod fel brand mawr beth ti'n gallu prynu ar y stryd fawr dros Cymru. Edrych ar y pecyn os mae'n dod trwy'r post. Rai weithiau bydd y Saesneg yn eitha wael a mae'r grammateg yn wael hefyd. Mae hwn yn dweud pethau fel which is the best company for businessmen. Mae hwn yn ddim yn dweud unrhyw beth. Os ti'n gweld pethau fel hyn a mae'n dod trwy'r post, paidiwch â defnyddio fe oherwydd mae'n gallu achosi trydan, sioc trydan neu tân yn eich dŷ. Dach chi ddim yn eisiau rhywbeth fel yna pan ti'n dod lan i Nadolig. Fel elusen ni moyn pawb yng Nghymru cael Nadolig llawen a ddiogel. Os ti'n prynu pethau ar-lein, byddwch yn ofalus iawn. Gall y rai nwyddau eitemau ffug achosi tân neu sioc trydan yn eich tŷ. Byddwch yn ofalus iawn a cael Nadolig llawen a ddiogel. Os ti'n moyn rhyw fath o gwybodaeth ynghyd â Electrical Safety First, mynd i'r gwefan ni www.electricalsafetyfirst.org.uk.